Tapi sungguahpun pemudo nan baimbau, iyo, sipek sagalo silang sapangka, ateh karakok nan bajunjuang. Iyo. Garik baik simpang balahan, bako bakik ipa jumitan, rang sumando pun samo di dalam. Iyo. Pendek kato, pemudo di ateh sasumpik satuak, di bawah satanai lapiak. Iyo. Pokok takah imbauan tadi tu lah. Iyo. Baa jaleh kini di mamah, nan gelang sapaku gelang, anjaleh buku. Tarawih lah. Iyo. Naik kato diulang, ulang kato nan ado. Iyo. Apolah kato nan ado. Mah mulai dari Kota Tinjau sampai ka Siriah. Iyo. Tahu dia tak kami. Iyo. Baa jaleh kini di kami, di mamah tapiak nan kaampek. Iyo. Nan lah tuo basobok bakato urang. Baramulo siriah ka dicabiak, takalo pinang ka digatok. Iyo. Asa lai kapeh ka jadi bana, di siko bana basampaian. Iyo. Takalo asa samulonyo, sabalun alun barabalun. Iyo. Bungo balun, bijo pun balun, niaik simpan dalam ati. Iyo. Iyo di ati ibu jo bapak. Iyo. Alah nan jadi niaik jo nazar dari baliau, mamintak sungguah kapado Allah, mamohon kapado Ilahi, kok buliahlah inyo anak bakaturunan, warih ka lai ka bajawek, iyo, pusako ka lai ka batolong. Iyo. Kok dapeklah dinyo anak laki-laki, iyo, ka ibarat cincin di kalingkiang, iyo, ka panjapuik rumah dagang nan jauah, ka panyokok bangkiran tibo, iyo, ka pambangkik batang tarandam, ka palan onjak rang di dunia, iyo, ka ganti mamak dengan niniak, ka pai tampek batanyo, iyo, ka pulang tampek mangadu, inggok ka tampek basicakap, iyo, tabang ka tampek basitumpu. Iyo. Kok buliahlah anak parampuan, ka sumarak rumah-rumah nan gadang, ka kambang bungo di halaman, ka bunyi anjuang paranginan. Iyo. Mangko tibolah masonyo, nan bak bida-bida rang kini, nan bak andai-andai rang dahulu. Iyo. Tabang batang sitaratak, dikuduang di tangahai, rupo barakaik ma doa dipintak. Iyo. Masuak Allah nan ka mambari. Iyo. Mangko dapeklah anak parampuan, satu lahia, satu banamo, banamo Fatimah. Iyo. Anak dihinang jo diasuah, dijujuang bagai mingkuto, iyo, ditanai bagai jumalo, iyo, pinanan mato bagi jo batang. Mako dibalikanlah subang jo galang, sarato ameh nan balampi. Iyo. Dulu ketek pemudo kini lah gadang, mah sampai manjadi si anak gadih. Lai ditunjuak diajai, iyo, dididik adaik sopan santun, sacaro urang ka basuami. Umua cukuik bilang sudah, kini baumua 25, iyo, masih dia sapatuik niaik jujuang. Baa jaleh kini dek kami nan mamah, antah dek patang ka lamari. Iyo. Alah sabulan nan lampau, alah mamandia-mandia kaciak, alah bapadang-padang bilah. Iyo. Kato kami jo mamak di apalam. Iyo. Mangko dilayang pandang nan jauah, ditukiak pandang ka nan ampia. Iyo. Mako tukiak pandang ka Sarambai. Iyo. Baa jaleh kini dek kami nan mamah. Surek banamo. Hah? Surek banamo lah. Dak. Dak. Awak lah dalam apo? Mangko talayang ka Pandang ka Rambai. Ka Rambai. Tatukiak. Tatukiak rumah gadang nangko. Iyo. Bunyi nan alah ambo danga tu, Mak. Tampan nan alah kami liek. Iyo. Ayo siko tadanga dek kami kinantan pinang kukuak. Kami taniaik nan mamauik. Iyo. Kok anak namo jinduak jo ayah ai, kamanakan jo mama ai, iyo, adiak jo kakak nan banamo si Badu. Si Badu. Nan ka kami patunang sanak kamanakan kami nan di Ambalam banamo Fatimah. Fatimah. Adaik e kami isi, limbago kami tuang. Iyo. Mintak buliah kandak balaku. Kian manga. Sampai urang tuo. Alah. Iko mandanga kato urang tuo tu, lalu jalan dek batampuah, lah apa kaji tu mah dek baulang, sajak dahulu e sampai kini kan tak baitu juo. Iyo. Barupo dek urang tuo, disabuik bawa bakie bamulai basudah. Iyo. Tempo di awal tadi kok tantang lakuang nan batinjau, kalam nan basigi, kok buntak kito agiah basuduik, laweh kito agiah batakuik. Iyo. Lah kito sarekan rundiangan tantang tu. Iyo. Pihak nan kaduo tantang pasitinah, ilia lah bamuaro, mudiak lah baulu. Iyo lah. Pintak buliah kandak lah balaku. Iyo. Pihak nan katigo tantang jo siriah, sabuek mangko saukua. Sabuek mangko manjadi, saukua lah mangko sasuai. Iyo. Sasuai lah kito baliak batimbang. Iyo. Lah masak pulo si urang tuo tantang nan tu. Iyo. Pihak nan katigo. Pihak nan kaampek. Pihak nan kaampek. Iyo. Tabik pangana timbua pikiran. Iyo. Ndak manyampaian tujuan jo mukasuik ka mangkeh silang nan bapangka. Iyo. Baramulo siriah ka dicabiak, takalaulah pinang ka digatok, asa lai kapeh manjadi banang. Iyo. Danga di ambo bunyi barito e. Iyo. Takalau, sabalun bara balun, bungo balun, bijo pun balun, niaik tasimpan dalam ati, iyo dalam ati ibu jo bapak. Iyo lah. Alah niaik jo naza di baliau, mamintak sungguah kapado Allah, mohon pado Ilahi. Yo. Kok buliahlah inyo bakaturunan. Yo. Wai bunyi lai ka bajawek, pusako lai ka bakalok. Yo. Ka pabangkik batang tarandam, palawan ondak nan balunie. Ka ganti mamak dengan niniak, pai bunyi tampaik batanyo, pulang tampaik babarito. Yo. Kok dapek bunyi anak laki-laki, Yo. Ibaraik cincin di kalingkiang, ka panyapuik dagang nan jauah, ka panunsonglah alek nan tibo, dibangkik batang tarandam. Eh, tabaliak bana. Pabangkik batang tarandam, ka panonjak. Pabangkik batang tarandam, palawan onjak nan di dunie. Pailah tampaik batanyo, pulanglah tampaik mangadu, enggok e tampaik bacicakam, tabang tampaik basitu. Yo. Kok dapek bunyi anak parampuan, ka kambanglah bungo di alaman, ka sumarak rumah nan gadang, ka paunyi anjuang paranginan. Nan bak bida-bida rang kini, nan bak andai-andai rang dahulu, ditabanglah batang taratak, dikuduang sambilan jari. Barakaiklah doa jo pintak, masonyo Allah ka pambari. Yo. Lahialah anak suatu lahia banamo Fatimah. Fatimah. Yo. Anak diinang jo diasuah, ditanai bagai gumbalo, panenan mato pagi jo patang. Lai disuruah inyo basikola, disarahan inyo mangaji, diaja adaik sopan santun, takah ka urang ka basuami. Yo. Dibalikanlah subang jo galang, sarato ameh balampih, dulu ketek kini lah gadang, sampai manjadi si anak gadih. Yo. Umua cukuik bilang sudah, alah baumua 25. Yo. Lah tabalai mah, Bundo. Hah? Lah tabalai, Nek. Baru. Lah 25, buat. Antah dek patang ka lamari, antau sabulan jo nan lampau, satahun bateh di balakang. Yo. Alah bamandia-mandia kaciak, alah baparang-parang bilak, antaro bapak jo mande, bamamak bakanakan, bagadiak jo bakakak. Nan di Marapalam. Yang di Marapalam. Yo. Mangko dilayanglah pandang nan jauah, ditukiak pandang nan ampia. Talayanglah pandang ka Desa Gambai, Yo. Tatukiak pandang ka rumah gadang nan ko. Yo. Kok bunyi, kok bunyi alah badanga, tampan alah baliek. Di siko banamo Surek Naun, talatak di ateh kasau. Ambo bunyi manaruah balamau, dek urang tuo ingin ka mancakau. Yo. Nan banamo si Sulan. Yo. Adaik diisi limbago dituak. Yo. Sumbek botuah bunyi babawa ka itu. Yo, yo, batua, yo. Pintak buliah kandak badaku. Yo, yo. Dek kami baduo naiak ka itu lah. Yo. Tantang mangko urang tuo. Yo. Sungguah pun ambo nan imbau. Ujuang tacikam, eh, pangka tacikam, ujuang talempa ka nan banyak. Yo. Tantang nangko manunggu urang tuo samantaro, Bisuak lah manunggu ambo. Indak tahu, ah. Ayo, ayo, ayo. Yo, ayo. Ayo. Ayo lah, lah, lah. Eh, apa urang baca tu, eh? Eh, urang ngerti. Pak Urang, Pak Urang. Urang ngerti. Apa suai ya, Pak Urang? Itu. Awal belajar. Baik. Dia sasar bisa tu. Oh, wah. Ya. Kalau dapur kan lain aja. Pasti kita lihat mah. Mati je lah berulang tu dah. Ya, apa berulang entah. Apa itu? Ah, kawan tuo. Ya. Jadilah. Arati bana tantang nangko supayo nak dapek tu jambo bulek sagolek. Yo. Picak nan salayang. Alah ambo ingong lo kiri jo kanan, lah ditarik lo kato jo mupakaik. Yo. Arati bana tantang nangko lah dapek langkah nan sapijak, lenggang nan sayun, ditantang mamulangun nian, rabi dek ambo tu. Tangah tadinyo tu. Tangah tadinyo. Baa nan lai kini dek ambo. Yo. Arati bana dek urang tuo tantang nangko baluang mundi tampek duduak. Bakanaan janjang. Bakanaan janjang tampek naiak. Yo. Mah, lah bagi kandak ambo. Baa nan lai kini dek ambo. Cameh juo ambo nan ka anyuik, tagamang juo ambo nan ka jatuah. Yo. Tantang si Sulan tadi ka urang tuo. Yo, yo. Arati bana tantang nangko kok umua satahun jaguang, kok darah satabuak pinang. Yo. Panapek lumbaga lai pangalan tingga dek urang. Yo. Kalau mamintak dah jomoh urang tuo. Sampai. Sampai. Bapo dapur mudo nan rumah tantang sanak makan dapur mudo, yo dah? Iyo. Kok umua baru satahun jaguang. Darah, eh? Darah satabuak pinang. Iyo. Aka singkek, pikiran kurang, kok pangana lah lapeh ka urang. Iyo. Banyak dah bau kini, daerah di patuik di katuju mah. Kok singgah bana kapak yang kuriak tu? Samo ka aponyo, itu saragiannyo, ya. Kito saragian, ya? Ya. Arati bana tantang nangko dek urang tuo, sabuek mangko manjadi suku samo sasuai. Ya. Rupo dek urang tuo, nak muji ko nak samo sirah, manimbang nak samo barek. Apa, api patuik di Api patuik di katuju. Ya. Ha, kini batua urang tuo. Apo lai, Mak, kan? Iyo, do si Sulan do. Iyo, do si Sulan do, Mak, ya. Ado deh, Mak. Ini deh, Mak. Ado nggak, ya? Iya. Ado bana. Ah, tu temannya tu, dah. Kini, neh. Banyak dari lembu kini. Yo. Banyak dari lembu kini, arati bana tantang nangko, iyo basobok jo bunda urang banyak. Yo. Mungkin kandak ka diagiah pintak ka dipalakuan, setia pulo dari ambo tadi mah lah baruangan. Yo. Banyak lai kini di ambo. Taranga. Taranga ombak kuruih. Dak. Oh, Kini, dak, apo, maha koyonyo pulo gadang, ah. Ah, kini batua lah. Banyak lai kini di ambo. Yo. Ibarat kadau jo bagaban, bagaluik lah banang jo sukoci. Yo. Kok iyo pulo bunyi kadadang, lauik agiah batitisan. Batua. Yo. Ah, ambo urang taruah. Taruah? Ah, ya, kayak urang. Oh, iyo, terus pulang. Ah, bukan. Alah, tu bagaimana? Dah tinggal urutan ni, Pak. Oh, tapi sungguah pun itu, Mak Batua. Tapi ya sudah lah, Pak. Iya. Bakukuak ayam sarido-rido, bakukuak sadang tangah ari. Pandan lambek ceko, ya. Pandan lambek ceko, ka kampia sudah patang kalam ari. Iya. Ah, jadi bunyi-bunyi pun mudah. Kami agiah pitih 25 juta. Sumbek foto kami bawan, nan pinang datuah basarah 2,5 juta. Nan datuah dah? Dah. 2,5 juta. Ah, pintaknyo kada baku ni. Ah, itu urang tuo. Ah, karano mungkin kada untuak ka lagi pintak ka batuan. Iyo. Dek karano ambo surang baduo. Iyo. Tu ambo gesek tu ka dapua dulu, baa ka dapua. Iyo, takah. Iyo, ka tu, kan. Iyo, takah tu. Tadi tanyo ka pulang tu. Ah, dapua, iyo, takah tu. Hah? Iyo, tu. Ayo dah. Iyo, bunyi. Nah, nah, urang tuo. Iyo. Basobok urang tuo. Ko bisik-bisik Sungai Pua, tapi suko pun bausik mungkin tadanga urang tuo. Suai. Alah suai. Ah, tu tadi tu kabean. Kajang ka Tuhan. Iyo, kajang ka Tuhan. Kabean ka kajangan. Iyo. Ah, kabean ka Tuhan. Baliak di mana, di? Oh, Mak, salam lah ni, ni. Tu ado Mamak. Salam, lai. Salam, salam, Mamak, lai. Mudah, mudah, aja pemuda salam muka, ah. Ini kan best, ya, malam salam. Lai, lai, oh, lai, lai. Belum, belum, belum. Katupah, katupah. Dah. Katupah meter. Katupah meter. Ah, jadi salam pertama. Ah, urang tuo. Yo. Arati bana dek tadi, supayo nak dapek uwak nan tanang, sayak nan landai. Tantang siriah. Baa nyo lai kini den bo tantang nangko kok manggaruak iyo sabi saruang, mangesek sabi raso. Basuluah matoari, galanggang motor banyak, iyo lah ambo kawan. Iyo. Baa nyo lai den bo kini. Basobok juo bunda matuo. Iyo. Camiah juo bunyi ambo nan kanyuik, tagamang nan ka jatuah, tantang siriah di tangah-tangah. Iyo. Arati bana tantang nangko dek ka pulo mudok di urang tuo siriah bakampiak, sapatuiknyo den bo ka siriah anu nanti dek ko. Iyo. Tapi, dek karano kok sabatang jan pulo tak ado urang tuo lah kok. Sampai mudo. Barupo dek pulo mudo, namo rumah, namo rumik, kuso bana tantang siriah nan ka panjang. Iyo. Kok ateh bana di layie, kan uji samo merah. Bana tu, Pak. Manimbang samo barek. Iyo. Bukan samo panjang. Mah kok nan ambo pasti dapat ganti namo panjang. Nan ka punto sing barokok aja. Iyo. Maju pulo lah tak ado ambo nan marokok, kan takah bunyi. Iyo. Nan di ambo pulo mudo, di ambo ndak uji bana lah samo merah. Ndak lo manimbang samo barek. Iyo. Bukan muko samo panjang. Mano lah juo basobok bakato urang. Iyo. Tadanga ado ambo bak bunyi. Kasiak badoa kata. Iyo. Santano kok kampuah batu ko diapuik. Mungkin kayu di rimbo manangguangan. Bana, Pak. Langik diambiak ka karateh bamudo. Iyo. Lauik diambiak ka dawai. Iyo. Rantiang di rimbo ka penan. Cinto nan lalu batulian. Bana, Pak. Kok cinto ka disabuik namonyo. Iyo. Kasih sayang kok ka dibaco. Iyo. Santano nak takuik badan ko mati. Diguntiang hati dikirimkan. Iyo. Itulah pamudo niaik di ati. Anak kanduang samo batampinan ka sanang. Sampai urang tuo. Arati bana di urang tuo, setia juo bunyi manyampean ka mangke ambo. Iyo. Badabu bunyi mahambak purih, kasiak badoro ka tapian. Santanonyo batu diabuih, kayu di rimbo mahadangan. Iyo. Langik diambiak ka karatai, aia lauik diambiak ka tintanyo, gantiang di rimbo ka pena. Ko cinto nan lalu ka tatulihan, iyo, kasih sayang bunyi ka dibaco. Diguntiang ati bunyi lalu dikirimkan, ka nan kanduang bagian ka itu. Iyo. Baa nyo lai kini di ambo basobok juo undang urang Batum di lautan, bagaki kilek di gunuang. Aia gadang mungkin ka maondo kasiak, batu jo kerikil mungkin ka di, batu tapian ka baa ko, Pak? Samo kito anuan. Kito sandakan nan tinggi, kito sandakan nan gadang. Kito sandakan nan tinggi, iyo, sandakan nan gadang. Ah, itulah batua. Iyo. Arati bana tantang masak siriah. Iyo. Ado nan duo, ado nan tigo. Iyo. Nan tigo kito namuan. Hah? Nan partamo masak digagang, nan kaduo masak dimakan, katigo masak dimupakaik. Iyo. Masak digagang kito namuan. Iyo. Warano kuniang mangarisiak, ko tampuak lai iyo daun bakucuik, dek ulek indak ka tamakan, dek samuik haram tajalani. Iyo. Kok nyampang gagang jatuah ka tanah, jan diarok ka junjuang lai, tampan manjadi sarok sajo. Dalia nan sakah siriah masak. Iyo. Masak dalam adaik kito namuan. Iyo. Manuruik masak sapanjang adaik. Iyo. Katiko tampuak lai bagatah, samaso daun lai baminyak, dikijok pinang mudo, dirayu sadah dengan gambia, diumpang manjadi satu. Lalu diarak ka rakuangan. Dikunyah, digumam-gumam, kalek tingga di rakuangan, sirah pado bibia, cayo naiak pado kaniang. Masak juo kito namuan. Yo. Nan kaduo masak jo mupakaik. Alun bakilek lah bakalam, bulan disangko 30. Alun diresek lah dimakan, pareso sudah dalam tubuah. Yo. Sabuwek mangko manjadi, sautualah mangko sasuai, sasuai kito baliak batimang. Masak juo dinamuan. Yo. Baa nyo lai dek kami teh namo silang nan bapangka, tantang jo masak siriah urang tuo tadi. Yo. Ko masak dek kami salah satu di antaro nan duo, ko lo mamintak rila jo maaf. Sampai untuak. Sampai untuak. Barupo dek pulo mudo nan mamak, nan marunik musuah bana ko tantang masak siriah, yo dak? Iyo. Ado juo bakato urang nan duo, ado nan tigo. Iyo. Kok nan tigo dinamuan, Mak? Nan partamo masak digagang. Iyo. Nan kaduo masak dipakai. Nan kaduo masak dimakan. Nan katigo masak dipakai. Nan dinamuan masak digagang, warno kuniang mangarisiak. Tampuak lai daun lah kucuik. Iyo. Dek ulek indak tamakan, dek samuik haram tajalani. Iyo. Kok nyampang gagang jatuah ka tanah, jan diarok ka junjuang lai, tampan manjadi sarok sajo. Iyo. Dalia nan sakah siriah masak. Bana. Tapi manuruik sapanjang adaik, siriah nan masak duo macam. Iyo. Nan partamo masak dimakan, kutiko tampuak di bagatah, Iyo. samaso daun di baminyak. Bilo dikijok pinang tuo, dirayu sadah jo gambia. Iyo. Lalu diarak ka dalam kampia. Diumpang manjadi satu, dikunyah digumam-gumam. Iyo. Kalek tingga di rakuangan, merah lakek pado bibia, Iyo. cahayo naiak pado kaniang, masak dimakan dinamuan. Iyo. Nan kaduo masak dipakai, alun bakilek lah bakalam, bulan sangko 30, alun diresek lah dimakan, pareso lah sudah dalam tubuah. Iyo. Sabuwek mangko manjadi, saukua mangko sasuai. Sasuai kito baliak batimbang, iyo, masak juo dinamuan, yo dak? Iyo. Barupo dek kapalo mudo, kok tamasak salah satu di antaro tu ka baa ko lah, kan itu, iyo, di den. Baa nyo lai den kini, dak pacai bana tanjuang nan babalik, cantian nan ka baliku. Pendek kato, baa masak nyo mamak di siko, nan kami nan datang di India sabarapo? Sampai bantuak. Baa rupo di urang tuo, indak bacari bunyi tanjuang nan babalik, cantian nan baliku. Baa masak dek silang nan sapangka. Iyo. Urang tuo kan manarimo kan itu. Iyo. Alah jo basobok bakato urang tuo. Iyo. Arati bana tantang nangko, kok manyaja manuruik luih, luih ka lawang bak dek banang. Iyo. Kok tagaja ambo makan siriah, carai jo sampah beko kota gamang. Iyo. Samantaro kini masak siriah urang tuo iyo jo parundiangan. Kito sandan ka nan gadang, kito anjuang ka nan tinggi, kito pulang ka nan sorang. Alah masak siriah urang tuo? Alah masak siriah urang tuo, Bunda. Alah. Ah, kito sandan urang tuo. Insya Allah, urang tuo. Jelas kan, Din? Baliak kito sung lalu sanak kito ko. Insya Allah. Baliak di. Kurang ajar. Ya. Urang tuo namo bau. Iyo. Dek tadi ambo kato bajanji, kini ambo kato malapeh. Alah juo basobok baundang urang tuo. Iyo. Lah talalai kumbang dek bungo, dek sunaik paradu tingga, dek karih kulimah ilang, dek azan wakatu abih. Alah Israel, lah talai Israel datang, mangko sakarang kini ambo ka pai, ka mamintak ilah limo tu. Sampai pun. Sampai tu. Bapo dek parmudoan rumah, alah juo basobok bakato urang. Iyo. Baik malintang tantang lagu, tasimpang dalam kabuah kamba. Iyo. Ulah dari utang mangaka-ngaka jamaah, masinggo di patang bana dek parmudoan. Bana, Bang. Singgo lah talalai Israel datang, mangko kini ambo parmudoan. Tapi kok baraso tu, kuat tak pandai. Utara bana, so. Baru masa duduak terus baru dah. Sampai urang tuo. Alah. Arati bana di urang tuo, kok talalai, kalau talalai bana, eh. Yo. Masing guru bakisik duduak sinan tu lai. Yo. Kan baitu ni tadi. Yo. Ah, kini itulah urang tuo. Arati bana dek ambo tantang nangko lah diengongan kiri jo kanan, ditariak kato jo mupakaik, lah dapek bulek nan sagolek, picak nan salayang. Yo. Lembak nan daripado itu, ko ka ilia sarangkuah dayuang, ka mudiak santak galah, tantak galah ka aia napa, tapasa ikan ka ampangan. Indak kama doh gantiang ka balega lah, ka ambo pulo urang tuo mamulangan. Ko ambo mintak mahila jo maoh. Sampai urang tuo. Sampai urang tuo. Barupo dek pulo mudo nan mamah, dibaliak-baliak bak manjajah, dianyak-anyak bak maningkek, taganjuang suruik bak batanam, bajambau-jambau bak batiang. Iyo. Rupo nan masak padi lah basabik data. Iyo. Nan mudo mungkin bajigajo. Iyo. Lah baindang batapi kareh, tapiliah atah ciek-ciek. Iyo. Nan boneh bunyi nan ka masuak saruang, apo bia nan tingga di jerami. Iyo. Barupo dek pulo mudo nan mamah, lah dapek bulek nan sagolek, picak nan salayang. Iyo. Kato nan mudo ka manjawek, rundiang ka rundiangan. Iyo. Lah ka pulo mudo baliak, mudo baliak, kan itu. Iyo. Baa nan ambo kini pulo mudo, indak pakai bana doh tanjuang awak baliak. Umpamo cantian. Iyo. Asa ka dapek di katunjuak, jan talakak di kaboneh. Iyo. Baiak di dalam alun basa, walau di ateh puncak alun baitu. Nan ambo pulo mudo, sumbarang tampek tu ambo suko, alun sanang tu tumbuah tu lah. Sampai urang tuo. Alah. Barupo di urang tuo. Mukasuik bunyi lai ka sampai, diama bunyi lai ka pacah, tarabik lai ka tumbuah, talatak lai ka boneh. Yo. Baiak di dalam lautan basa, walau di puncak gunuang ijau. Dek urang tuo barang tapek tarimo suko ka kabeh tu bunyi tadi. Yo. Baa nyo lai kini di ambo. Yo. Nan gelang sipatu gelang, nan gelang lagu nan lamo, sunek iyo kato jo ulang, paulang kato nan mak cako. Yo lah. Ah, banalah kato nan mak cako. Yo. Kok tantang lakuang nan batinjau, kalam nan basigi, kok buntak kito agiah basuduik, laweh kito agiah batapi. Yo lah. Iyo, nan kaduo, tantang basitinah, ilia lah bamuaro, mudiak lah baulu, tantang karateh lah kito guluang, gantiang lah kito patah. Yo. Lah bagiah kandak tantang nan tu. Yo lah. Iyo, nan kaduo, iyo, nan katigo, tantang jo sambah. Di ateh bunie puntaran tali, di bawah puntaran cino, tigo adaik pading, tigo di lingkuang jo limbago. Yo. Alah adaik nan tigo, nan partamo baso jo basi, nan kaduo sambah manyambah, nan katigo siriah jo pinang. Langkok alaik paragaiknyo. Yo. Sapatah kato baibaraik, iliakan sawah rang di alai, mudiakkan sawah rang taruko, maniti pamatang panjang, manampuah banto nan bagoyo. Yo. Baguna banyak siriah di bangkalai, sagado iko di dalam kampia. Barangkek di muko adapan mamak dangan niniak, di muko sidangan nan majilih, mangko ka sanang dalam ati, sajuak dalam kiro-kiro. Yo. Makanlah bunie siriah sakapua sorang, yo, labiah sakapua elok bana, baso sampai siriah dalam kampia. Pintak buliah, kandak balaku, siriah masak, kan baitu bunyi tadi. Santiang mintak dibilai. Santiang mintak dibilai, kurang mintak ditukuak, yo, kan baitu bunyi tadi. Yo. Baa nyo lai kini di ambo, alah juo basobok bakato urang ka urang tuo. Yo. Kok si ayuah sialang tabang, ikua tajombak jombai juo, tadaruah ati ambo ka nan ilang, gaso ka tampak, tampak juo. Yo. Kok urang tuo lampok bana jo tapak tangan, di salo jari di ambo tampak juo urang tuo. Ayo. Samantang baitu urang tuo yo ambo udi-udian batangnai sado nampak tunggang mancua. Sampai mudo. Sampai. Baru dek mudo nan mamah nan barumik masuak bana. Iyo. Dia nan ka kanang. Malah laju urang sobok kato mudo. Iyo. Kok si ayuah namo sialang tabang, ikua tajombak jombai juo. Iyo. Rupo tadaruah ati mudo ka nan ilang. Iyo. Raso ka tampak, tampak juo. Iyo. Kok ambo lampok bana jo tapak tangan, di salo jari mungkin nampak juo. Iyo. Ka babunik-bunikan dunia batangnai. Ka tajaleh tunggang mancuak. Kan iyo. Sasuai bana ambo tantang itu pun. Yo, cak di dia tu tamangang, nan nampak ado buah macam semua. Sampai urang tuo. Lah. Arati bana dari urang tuo, sasuai baliak batimba, mah di dia lo batang mamai, sudah nampak urang ado buah semua. Yo. Kan baitu? Yo. Dek urang tuo tadi, cameh jo nan kanyuik, bunyi tagamang nan ka jatuah, basobok undang urang tuo. Yo. Badabu bunyi ombak kuruih, kasiak badoro ka tapian. Yo. Satando bunyi batu ka diabuih, kayu dilimbonyo ka madangan. Yo. Kok gantiang, langik diambiak ka karataih, aia lauik diambiak ka dawainyo, kayu di rimbo ka pena. Arati bana tantang nangko, kok cinto ka disabuik, sayang ka dibaco. Iyo. Diguntiang bunyi ati urang tuo, lalu bakiriam ka nan kanduang bagian. Iyo. Kalau baitu urang tuo mako wan. Salah, lapangan. Ayo. Iyo kan? Saya si Atam. Kaba lo tadi. Iya. Alah, umpamo, Mak, sabuik tu namo, Mak. Nasihat si Jepang. Aja, Pak. Ayo, Pak.